Yo, yo. Yo, yo, yo. Yéy, tepuk tangan dong buat penabuh. Yéy. Wah. Nggih, raris, raris, raris. Nggih, raris, raris, raris. Sira malih, sira malih. Tegak. Ngaku. Halo, yang lain. Aduh. Aduh, ini nih. Aduh. Aduh. Aduh, yang, aduh. Aduh. Engkén né, aduh. Aduh, ijo né, aduh. Aduh. Mih, luar biasa. Aduh, adi kéné ya. Aduh. Aduh, tumbén titiang ngayah ring jagat Bedulu niki. Eh, Blayu, Blayu. Luar biasa. Napi gatra sareng sami niki, becik? Nggih, becik. Pih, luar biasa. Sugra titiang. Ratu Agus saja titiang. Nggih. Sugra sareng sami. Angga puri taler riki, krama riki, tumbén titiang ngayah riki ring jagat Blayu, ring Pura Pesimpangan Luhur Batukaru. Luih sajan niki, tepuk tangan dong niki, luar biasa. Man ngayah jani aé demen atin tiang. Uli pidan ba ngati-ngati pang maan ngayah karena dini tiang nunas taksu, taksu pragina. Jani titiang ngigel sing kal nunas sesari, sing nunas honor. Tepuk tangan dong niki. Uli Ubud tiang ngayah mriki tau. Seken niki tiang sing nunas pipis mangkin ngigel. Di ngigel ya, di suunné biasa gitu. Nggih. Ada ya pica malih jebos tunas tiang, ten ya ada nagih gitu nggih. Wih, ibu di dhuwur plangkan. Wah. Kedék ibu eh. Mih. Ben lagut sing cenik-cenik, gedé-gedé isan ibu PKK. Wih, kedék né mabalap. Wah, di dhuwur kak kak kak, betén crit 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 crit. Nggih. Mih, né bin nyangat kedék né. Wih, ibu né ngisi apa né? Halo, Bu. Wih, sing dadi iki sing kedék. Wah. Nggih. Tapi demen semangat titiang ngayah niki ring Pura Blayu, Pura Batukaru nggih, persimpangan nggih. Nggih, luar biasa. Tumbén titiang ngayah niki. Tumbén jani tiang ngigel mabalih, mabalih Ibu Menteri. Selamat malam, Bu Menteri. Nggih. Ibu mantan Menteri Kelautan nggih. Ibu ampun. Ampun undap-undap niki, Bu. Tumbén Calonarang pabalih mantan menteri sugra titiang. Ibu mantan Menteri Kelautan nggih. Uning mantan Menteri Kelautan. Ikan paus sih, Bu. Ini potong, Bu, cerongol-ongol. Nggih. Ampura, Bu, tiang sing orah Ibu mokoh nggih, tapi gedé nggih. Nggih, titiang niki ampura, titiang lugrayang, titiang matur, titiang pragina baru niki saking Ubud, saking Sayan, adan titiang I Wayan Oven Huka-Huka. Nggih, I Oven titiang. Nggih, yén ngelah TikTok dadi follow nggih. Nggih. Né apa kadén pikir remuk né. Oh, balik Calonarang joh kena niki. Oh, yén ngelah utang, engsapin malu nah. Binyap mapamit beli pura bin ingetang. Joh ji kena mo eh. Kekerauhan binyap. Wah. Aduh. Aduh. Aduh, nggih. Nggih, nggih. Bas, bas kéné né, bas gedé lampu, matikan lampu nggih. Biar gak gini, silau. Pang sing makecrut. Nggih. Sing ngerti ya? Patuh. Nggih. Tapi tiang ngayah demen tiang mangkin. Suksma panyanggra panitia duéné. Riki ring jagat Blayu, suksma panitia kesenian, tepuk tangan dong buat panitia duéné. Suksma nyanggra titiang dados pergina. Magenep titiang sampun picang wau wénten sanganan, wénten ajeng mawadah kotak. Oh, jak praktis sami riki. Minuman kéné kopi mawadah termos kéné. Nggih, kalau gelas sing ada gitu. Nggih, kéngkén, sing kéngkén, yang penting ada paling jebos tunas tiang nika. Dija numbas bantal nika nih di Blayu nggih. Mula harus padet-padet cara PKK riki nggih. Pih, cek dija kada nunas. Birib lebihan ketan misi kanji tuh aé katos nih. Harus kok tunas tiang bantal lebih. Cak. Ilut tuh bibih kan. Ya. Ya, sing luung ben tiang ngeleng terpaksa. Uluh masih ngencut bodi kolong tiang. Tunasan teh botol sing macelep, tunasan Aqua sing macelep, mara tunasan jaja ben dasa aja luung macelep gitu. Ternyata ayah basah. Nggih. Nah, ada Gus Aji, coba tuh saya ajak di Four Season. Niki bos tiang niki di Four Season, lek tiang ayah niki. Nuhun tuh nggih. Aduh, nggih. Kocap niki. Ngiring titiang niki penabuh. Apa ini? Sara layon niki apa langon? Apa? Puri nggih, puri nggih. Nggih, mantap. Lali, lali, lalong nggih. Nggih, lali, lu laling lagi. Nggih. Mantap. Nanti katanya niki wénten bantuan untuk penabuh saking Sanggar Puri niki. Niki dana pemerintah tembus untuk sekaa gong niki. Karena rajin ngajin ngayah ngiring Ida Betara sesuunan niki, Ida Betara milah niki simpang niki. Apa seken nih, apa Astungkara, apa seken? Wau tiang bicara informasi bahwa dana niki wénten dana APBD anggaran induk di bulan Desember niki untuk seniman dan penabuh khususnya di Blayu niki. Bantuannya niki dari mana? Panguningan Ida Dané berupa jinah uli pusat Jakarta bermata uang Jepang yaitu yen, 1 yen man, 2 yen payu. Wih, cek semangat. Asal mah orang pipis, cek semangat. Tetapi yang penting jangan artinya mengandalkan uang pemerintah atau dana sumbangan untuk beraktivitas. Pokoknya semangat ngayah. Nggih. Ngiring daksin Ida Betara, jangan memandang uang. Yang penting ngayah nunas seger subakti. Dan kita nggih. Nggih, mangkin titiang sing didian tiang ngayah, tiang ajak timpal jai sengeng cucune Kak Retuk uli Singapadu. Iki sekenan magamel iki Ratu titiang sareng sami niki penabuh uli Singapadu, tamatan SSN niki, sarjana seni nungkak niki. Seken-seken niki. Nggih, sing dadi mah Christian, sing dadi nakal. Ni nakal nak ngenah lepen ni pang selak di jomo balik Calonarang magempuran gitu pang rapi ya. Iku live TikTok ada. Apa namanya susah live yang mau balik? Sakral apa ya? Nah, gitu kan. Yes. Ngeng, main. Tunjukkan Blayu memang rapi. Ya, alit-alit menang eh. Pang ngenah di YouTube, pang luung ngenah. Sing udangnya misi kepet 16 ada. Kemarin, wah. Aduh. Aduh. Nah, nah, nah. Nah, macam wah. Wah. Neng, neng, neng. Wih. Wih, misi eho. Neng, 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 neng. Neng. Sing, sing. Neng, pang ada ajak ngayah nih. Gamelan wi, gamelan wi. Wéh, né mara ya. Héi, édéngan igal sini semua batu. Ini di Blayu. Dia mau besu. Kukru. Udah. Cukuruku. Ayo, wah, ci gamel ngajak latihan apa di malam aja? Yes, terus, terus. Yo, yo, yo. Ini apa pikirannya sih? Apa pikir gue sih? Ya, uya apa yang pikir kan tahu. Oh, ya, ah, liwat kecek sik tuh. Tepuk tangan buat penabuh. Yé, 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 yé. Yé. Né apa pikir Gus Ling Tuli? Hah? Hah? Sing mikir apa? Né viral tuh kan? Ada viral. Né di Facebook né ubel céléng tuh. Bungut tidak foto edit-edit kan. Oh, pecis kéné potongné mak muané pipi konyang. Tapi kan gemuy ya. Ya, ini nadané. Hah? Gempa dah. Ini? Ini? Depa. Oh, Depa. Oh, Depa. Depa kelas kuda? Dua. Telu, tiga SMA. Berapa? SD. SD. Man juara di sekolah? Man juara kuda? Juara telu, murid aja pat. Nyak kuda? Murid aja pat, bungut ye. 32. Oh, keren, tepuk tangan buat Depa niki. Keren. 34 murid kelas telu, juara telu, Man. Juara telu. Berarti Depa niki kayak kelih sukses. Depa sukses. Pasti sukses. Dadi apa? Dadi polisi. Wih, keren. Depa benan jak polisi. Polisi Indonesia. Polisi tidur. Polisi tidur di motor, eh. Potong cara batu bulit aja nih. Wih, batu bulit kan. Aman, aman ya, aman ya. Aman ya. Molah-molah lah dini dah anjing. Molah-molah. Tuh, itu keles udang ada jengengit, udang nih. Pas gini jangan dagang nasi dong. Keren. Jangan, Ken. Masih bejek-bejek muncul. Keren ya, rame sekali. Rame, nama aja rame. Engken. Gratis tuh, coba duduk di tiket 50 tali mulih tuh kita. Nih keren nih, nak nonton ini luar biasa nih, Pan. Hah? Nak mapunduh-punduh, nak mabalih dini, Pan, di Belayu nih. Mapunduh, engken? Ané alit-alit, cenik-cenik mapunduh duri, ya. Enggak nih. Ané ibu-ibu niki, ané boleh lingsir bedik niki, ya. Sing ngidang majujuk nih, melinggih. Oh, nak mapunduh dini. Ané jegég-jegég, punduh jegég-jegég. Wah. Ah, jegég-jegég, punduh jegég-jegég, ah. Ané ganteng-ganteng, punduh ganteng-ganteng. Mapunduh apa? Mapunduh. Ané jegég mapunduh, ané ganteng mapunduh. Ah. Ané jelék nyebar gitu. Dua. Wéh, di Belayu sing ada nak jelék. Justru semeton niki dueg-dueg. Dueg apa? Merasa kén jelék lebih baik nyebar. Udah nyebar. Ya mapunduh ketara jelék. Lén bejelék ben mapunduh. Wéh, omong sih. Tapi kenapi nih buat yang merasa jelek jangan sebet. Adi gitu. Walaupun wajah jelek, siapa tahu hatinya buruk. Baik. Hah? Baik. Hatinya baik, hatinya baik. Tapi demen hati luar biasa, ngatur raya. Wénten lah bajang niki. Niki yang pakai bawa HP ini bajang. Halo, Dek. Halo. Ah, jangan halo gitu. Halo. Lulu. Wéh. Ini caranya. Cak lulu. Ini caranya. Kéto ngerayu. Ini kan. Ai, bungut si mesti kampiah. Halo, Dek. Ih. Ai, cewek. Halo. Ingat sama Aa. Oh, bungut sih, ai. Ini kan. Tumén ngayah dini saget. Ah. Ini kan. Adi kéto bungut sih ngomong. Bungut sih umi dini sih. Adi kéto. Gawat. Cang nyak nyah ngomong kéné. Adi kéto. Weles kéné puan igal di Sanur setrum mi bungut cang. Aja, Pak, eh, Pak, eh, Pak, eh, Pak, eh, Pak. Péh. Tuh adané eho. Eho téh kan. Yén apa orang ci di malu do ini kita yang menutup. Oh. Misalnya Belayu. Yu, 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 yu. Luar biasa. Sa, sa, sa. Bangli. Li, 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 li. Betul. Betul, betul. Bangli betul. Litul, litul. Jadi litul. Ini ngelah gaya. Pasti ya demen deh cewek nih, oh, tukang sound system tuh. Sebelum kamu mencari cewek ini, langkahi dulu. Yén. Mayat orang mati. Méh. Aja, apa pelih cang orang, ah? Hah? Apa tuh? Sing ngerti yang bahasa ini apa maksudnya tuh? Oh, sing jani semua-semua tuh, Ci. Oh, nah. Tewas Joni. Nah. Apa pelih cang orang aa mara? Ci somong, Ci. Éngkén? Di belakang cewek jegég. Ah, Ci. Cek. Nah, éngkén sebenarnya ini? Éngkén, éngkén? Oh, tuh mati malu beli. Ah, celak rekamannya. Ah, apa patuh? Hah? Nah, tuh mana? Ba, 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 ba. Ya, ya, ya. Siapa adannya? Ah, siapa adannya? Éngkén? Oh, bungut cang krepet-krepet. Wih, tukar mi, wih. Sing mi tukar, bungut ci tukar kan? Bungut cang tukar. Aja nih, cantik sekali. Ini juga cantik, masih banyak? Oh, konyang sebelah takon. Ki, ki, ki. Ini pakai baju biru, bajang? Bajang. Bajang, cang demen pan ningal cewek baju biru pan. Udah itu. Asal ba cewek baju biru tiang demen. Adi demen? Karena biru ini kan bahasa Inggrisnya kan blue. Hah? Apa tuh? Tuh, boy, yang ba cewek baju biru otaknya langsung mah kita blue, blue, blue gitu. Tak susah. Siapa adannya? Siapa? Ya. Nah, bongol lagi nih. Adi bongol. Mau ajak cang ngomong gitu kan. Siapa, Kek? Siapa namanya? Hah? Fani? Oh, Fani. Aku Fana. Dia Fani ya, Bang? Fani, perkenalkan nama aku. Nak kéngkén sebenarnya mi ci tuh. Lah duni ci biasa aja, adi mara pesu cang ci gitu. Éngkén tuh? Cek. Ah, tuh marahnya. Yang asal tuh benyah kan tuh bungut ci bejait terus nih langsung. Gara-gara Pani nih. Pani. Pani, Pana. Sing. Paing. Baik. Ya, perkenalkan nama Aa Sengeng. Beh, somong. Adi mana jak Pani Aa ci somong. Bu, ija, Bu, Bu. Ija. Oh, nggih, nggih, nggih. Aduh, kadang ada ibu tengah nong tuyul tuh kena. Bungut ci tuyul. Tuh, mana aja, kadang kan tidur kan. Mesti makenyem. Aduh. Bukan tahu. Aja. Ya, perkenalkan ya, nama Aa Sengeng. Sengeng, Udi Sengeng ya. Di Instagram cari ya Udi Sengeng ya. Kalau Pani follow nanti Pani tak blok ya. Weh, follback. Ya tak back back ya. Kalau nggak punya Instagram, Pani punya gini, MiChat punya. Oh. Tapi gedé orang ci dong. Éngkén? Aduh. Éngkén? Ci MiChat orang ci. MiChat apa pelihné? Apa tahu? MiChat aplikasi di HP, MiChat. MiChat. Ah, untuk chattingan, tapi MiChat tuh spesialnya untuk ngidang medagang. Apa? Hah? Apa ada apa? Makanan khas Palembang. Apa tahu? Empek-empek. Bungut ci empek-empek. Mana belak itu aja. Adi ci gén kerepet-kerepet terus cang sing ja kerepet-kerepet. Sing ngerti cang. Dini gisi mi ya. Oh. Kan ini gisi ya. Ah, itu tuh gisi. Ya, Pani ya. Aa. Panggilannya Sengeng Aa. Ya, ini Aa, ini Ee. Ya. Wéh. Éngkén? Bungut ci cang orang ci Ee. Perbedaannya pang jelas semeton riki ring Blayu pang uning bedanya ada. Apa? Yang Sengeng Aa, Hah? Kalau ci Ee. Adi gitu. Pang beda Aa, Ee. Kalau Pani ini panggil mesranya Ii. Udah Pani. Biar bisa Aa sama Ii nanti Uu, Uu. Di pura. Betawi kan yang orang di Indomaret nyin. Sudah Uu. Uu tuh istilah. Hah? Jangan jak Pani ngorta. Bas pakelo ngorta kan makokoan. Mungkin. Ya, Pani ya. Masih kerja, kuliah apa jadi pemangku? Ah, pemangku nah orang. Ini nawang. Kerja di mana? Hah? Di Legian? Oh, ya. Kerja. Itu kalau yang pakai kacamata di mana? Sekolah? Kerja? Cang demen ningal cewek pakai kacamata apa? Udah demen. Karena cewek pakai kacamata tuh artinya orang pinter. Orang pinter kan? Ya anak dua pasti kacamata. Oh, anak dua kacamata. Ah, benar semakin dua, gek, terus semakin dua berubah sih kacamata kan. Kaca apa? Kaca spion kan. Kaca motor kan. Aja takonnya nada itu. Oh kan di okon iki. Ada nih. Yes. Siapa namanya? Angkat sing. Angkat sing. Siapa namanya? Oh, ponakan iki. Siapa namanya? Hah? Gek Ati, nak Gusti, Dewa. Dayu. Ah, Dayu tuh, Gek. Nih, nih kaki aneh iki. Ngobrol. Bagus. Tugék, oh, berarti kamu terlalu tugék buat aku yang kadék ya. Bes bongé. Tugék kadék nggak apa-apa, kamu tugék aku kadék, walaupun jenengku jelék, banyak yang walék, tapi cintaku padamu bani sampai disambar geledek loh. Ya, karena jenengmu cara tain belék. Ya. Dayu di mana kuliah, kerja? Hah? Denpasar? Dulu kuliah di mana, kayak temennya tiang di kampus loh. Meh, sombong cé. Eh, apa, baru ada orang di apa sih? Cekan dikit tiang nak kuliah di kampus, persis cara Dayu niki apa? Di mana kuliah dulu? Nggak kuliah? Oh, beda berarti ya. Ci beda, ci jijong kuliah, ci sombong. Tiang tan sombong, jujur niki tiang mangkin kuliah di Unud. Wénten né kuliah di Unud niki. Tiang Ini dia kuliah apa nih bidang? Nah, tiang kuliah di Unud mangkin. Dija dia? Di Mona. Di Mona. Oh, dija tuh? Saya ngerti masih mojot. Pura-pura nawang, pura-pura nawang gitu masih. Jadi Mona, karena sini jauh. Tiang kuliah di Unud. Di Unud? Unud. Wih, keren. Jurusan apa? Jurusan Warmadewa. Ini gedé, ini. Mau cicing, cuy. Engké. Warmadewa aja Unud do kampus sing jurusan. Sing, maksudnya pidan tiang kuliah di Unud, jani kuliah di Warmadewa gitu. Oh, gitu. Oh. Wih, hebat, Ci. Hebat. Jurusan apa jani? Jurusan jani? Heeh. Keren. Keren. Hanya untuk orang-orang yang kuat. Kuat? Kuat mental. Apa tuh? Akuntansi. Wih, apa akuntansi kuat? Akuntansi jurusan dia, karena akuntansi ada artinya, Dayu. Apa artinya? Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Keren, kuat. Tuh. Kuat. Tuh, kuat. Kuat. Ci puan ngeling nih. Mara telun suud jatuh. Sing kuat tuh. Makanya setia nak mara 3 hari yang lalu putus cinta niki. Sekali panik. Galau sih. I am broken heart. Hah? Yes. I am broken heart because my honey playban kuluk itu. Apa adanya putus cinta apa? Putus cinta. Telun, gas telun, suud jatuh. Gas telun. Gas telun. Setelah tiang putus cinta, tiang langsung berjanji. Apa janji cing? Tiang langsung berjanji, cang ka sing taén nyak nganggo sandal. Sing taén nyak nganggo sandal. Sing taén nyak nganggo sandal, sing taén nyak nganggo sepatu, sing taén nyak nganggo alas kaki. Udah gitu. Buat apa cang nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk langkah lagi? Buat apa? Ané cén nih, Dayu apa Pani? Nah, nyén nyak, yuk. Bungut cing. Ini takon, ini mau ngelakuin apa nih, apa sing gitu nah. Pani udah punya pacar? Bercerai gitu. Itu ibunya? Itu ibunya? Ya, kadang nak matuan tiang sing. Bungut ci mara, main ngayah sing lama tua. Cantik sekali. Coba ci bisa ngerayu, coba. Coba ngerayu. Nah. Ratu Betara, Ratu Sakti niki milih ring persimpangan Ratu Batu Karu, Batu Karu, Ratu Betara. Ngrepet bungut ci. Ling dunia kada aja mi ngrepet, bela bungut ci ngrepet tuh adané. Sareng titiang Betara tiang ngerayu. Nih. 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 Hah? Gitu. Ini nggak cengok toh? Betara. Gagah saja. Di okok ini ci bisa nerak. Coba, coba. Gék! Bes kasar tuh adané. Bes kasar yang lembut nah, gék. Gék. Gék, gék. Udah pang liu gék, gék, kena ulang bébék. Mungkin tuh. Cepok kan? Gék. Cepok kan? Gék. Gék, cepok kan? Tuh, sing gitu, sing gitu. Eh, gék, cepok kan? Lone. Sing gitu. Wih, lone. Maksud cang orang gék nih cukup cepok kan? Gék. Gék, cukup cepok kan? Sing masuk. Sing gitu, maksud cang gék monto kan? Gék monto kan? Sing, maksudnya gini. Gék. Tuun cang. Gék. Tuun cang. Tuun cang. Sing. Gék. Gék. Jeneng cang jelék. Jeneng cang cicing. Jeneng cang. Jeneng jelék sing nyak orang. Pani. Oh, ganti. Pani. Pani. Bapakmu bulénan ya? Oh. Ujang curang bapaknya bulénan. Kok tahu gitu? Kok tahu? Lecen bapak, lecen bapak, lecen bapak, lecen bapak, lecen bapak. Lecen bapak. Cén jero mangku bapak, eh, jero mangku. Lecen. Nak ngerayu, Pak, nak ngerayu, Pak. Istilah, Pak, istilah. Pani, bapakmu bulénan ya? Kok tahu itu naik? Enggak, enggak, bukan koréng, enggak, bukan bulénan ya, bapak enggak ya. Koréng ya, koréng ya. Bapak koréng. Istilah. Kok tahu ya, Ken? Ayo kita ngai ubat bulénan. Apa tuh? Kalpana. Bukan kalpana. Otaknya ngeres sekali ya. Masa bikin kalpana gitu ya? Sing tadi. Aa aja dulu ya. Cing, cing. Mun saja. Cing, gara-gara ci lamat. Lah, gara-gara cang lamat éngkén. Cing nak lela ati pan mara dingeh cang ci pesu mesti orang sesari. Nyén. Ci, bo. Lah, ada jang. Dia kau ni. Éngkén. Jak cang megaé di hotél, cang sing bani ngorang sesari. Mara apa lagi to? Ada pica tunas. Ya sing ada. Nagih gitu. Bes pongah adané to. Kén. Yan tiang tan kénten, tiang saking Singapadu nggih. Saking Singapadu mriki ngayah ikhlas. Seken ikhlas. Seken ikhlas. Sing tereci yan tiang wénten yang untuk pergina melebos dengan rendah hati tunas. Hah? Yan tan ya wénten tiang jantos. Jantos apa? Jantos pang nganti ada. Bin jelék emang. Apa ni masukkan ke hati nggih, nggih. Nggih, apa ni masukkan ke hati nggih. Melebos masukkan ke amplop. Pasti makacak. Bungut kén. Cara kita selamat éngkén. Boda selamat, bo lamat. Éngkén. Ci, oh, rencang sendedan mai. Jam kutus Ida sesuwena ampun napak pertiwi. Boy, ya tawang ci pejemput cang ci léklék sing pesu ci. Ci nyemput cang dija? Mati ci, ci dadi lemo. Dija jemput ci? Buka umah ci, eh. Kok umah cang dija? Isi ke padu di angkol-angkol ci tadi, diwang ci tadi. Ah, di angkol-angkol umah cang écén. Woi, kudu umah ci mangkol-angkol. Umah ci di Ubud kudu isi angkol-angkol. Besik. Besik. Wow. Dini di Blayu besik. Di puri besik, di griya besik, onya pemedalé besik-besik. Oh, beda niki, beda. Kalau ngalih umah tiang di Singapadu pania gampang sekali loh. Wis omong je. Alo ngalih umah tiang di Singapadu. Apa? Uli kangin ngalih umah tiang seret ngidang macelep. Ngidang macelep. Uli kauh ngidang macelep. Ngidang alih. Uli kelod ngidang macelep. Hah? Uli kajo ngidang macelep. Uci sugih. Sing misi tembok. Cing, cing, kena cing. Lah. Prinsip hidup gitu. Prinsip hidup engké. Walaupun miskin yang penting tetap sombong. Berkah, cing. Ada tuh. Pani do nyak nganten ke Singapadu. Tadi gitu. Angkol-angkol sing lah. Ih, jangan salah. Walaupun rumah cang sing misi angkol-angkol, rumah cang misi kolam renang. Oh, dadi pani. Iya, misi kolam renang. Sekali. Au. Rumah ci di Ubud, di hotél ci di Ubud, kuda gedean kolam renang. 3 kali 4. 3 kali 4, kalah no. Kolam renang cang di Singapadu, péh keren. Keren. Ukurannya Ah, udah. 1 meter kali panjang sekali. Apa tau? Tukad. Dija ada tukad di depan ci. Tan tiing itu. Apa? Tukad. Apa adané? Itu oh, telabah dan benar ibu orang telabah tuh, tuh nih ibu. Cenik bonto yang di Sayan ada tukad. Tukad, tukad di Ayung, oh, tukad di laut tuh baru tukad adané. Oke, tuh. Au, ci, tuk mau nih tukad. Itu cang renang, saya kan itu tukad ada. Mut kiai. Ini kan nege ijo kali ijo, sing ngoyong-ngoyong lain dunia. Terus, terus. Ini kan, kerauhan. Ini nak ngaji nak kerauhan. Sing ada uluk gitu. Nih, nggak sebut yuk. Ada gitu. Ya, sing udah mulai nih, nya kerauhan. Ini panik terus pandang-pandangan, pandang-pandangan terus. Ih, kada aja teka pintil sama jalan. Ringuan, sing ibu di sini. Wani wangi. Ini sebenarnya ngalah motor itu di pang empat tinggal cang weng weng gitu tuh. Kén motor, di saya traktor ada di sini. Saja pania, ih. Penjat muka ba IG langsung alih ba IG cang. Ya. Sengeng ya, cari ya. Dayu juga ya. Namanya? Ya, micet ya. Tuh terus gede orang micet pasti saya 2 kilometer dari Anda gitu ya. Roh hijau ada gumi ini roh. Nak kéngkén sebenarnya mik sing bakat ragat yang dunia. Tes, tes. Testing, testing. Sing tadi gisi muncuk dene. Tuh. Nah, coba kena bisa. Penek, penek, penek. Tegah, tegah. Nah, dikit, dikit, dikit. Nah, kan cara pojok sama lunak nih. Sejajon itu. Timbal jauh. Nih. Jedel. Coba iya bermain mik luung apa sing gitu malu. Del. Nggak tomplok bangkénya. Hah, misi bangké? Misi bangké-bangké yang sepeten tanah seduur langit. Ini beten 5 inci menek malu. Jadi kena jangan. Del. Ini apa sing? Ya nak live TikTok kan tuh nih. Iya. Cedil jani aja kapasu. Ih, lembut san gamel iki. Oh, klasik nih. Gamelan itu menyesuaikan umur. Oh, gitu. Ini pada gamelan calonarang. Klasik nih. Karena perginawan umurnya beda doang kalender gitu. Weh. Ini jenang si cara emplek kan. Getenan Bayu, eh. Aduh. Semangat. Gigel. Apa pertama deh? jalan gitu. Nu masih hidup kolok nu. Cara ni jojo di marga. Apa? King Cobra. Gitu aja. Ada aja ngramang ini, oh. Ada aja ngramang. Eh, nah, tegak diolas. Tegak. Dil, kada itu wani-wani kan, ini luluh masih nak. Sudah baru lega. Lega. Wéh, ijo awak sing nyuwun teng gamelé. Wah, jelema apa nih? Wéh, ijo. Wéh. Dini. Oh. Wéh, jadi kalau sana. Tuni nah, Jang, tuni, Jang. Tuni nah, Jang, sandal. Wéh, mabading, mabading, mabading. Rep mai pesu. Besuud gamelané. Gamelné besuud. Jang, boleh sandal mai, mai. Bungut ci kajang, maksudné besuud gamelné apa? Ci kang jauh deh ngajang gamelan. Ini nak kaki. Coba deh ini. Inguh cang igal ini ci ni sama yang bungut. Jang, jang sandal. Wéh, ditu ngejang sandal di tengah. Di tengah dini apa di tengah dini? Ditu, tengah ditu, di sisi. Di duri. Hah? Di duri. Di duri. Ah. Berarti dini berarti durin cai. Durin panggung, durin panggung. Durin panggung. Di Jantuung ya. Papak no. Aing sombong cing apa sandal. Ya, jang maro inget dunia ngigal mah sandal jepit gitu, aing benci ngajung. Lah, lah, mati. Apa sandal kejelek. Di gumi Belayu cing igal mah sandal. Ini orang ibu pergi no senior. Dija di gumi ija? Belayu. Coba di Belayu, nang orang di Belelengnya. Mik jangan. Ija mik kae. Tuh, di sipah ya. Ye. Di Belayu ngigal misi nganggo sandal, kadang lek-lek ngati ke bawah ada karpet luwung. Pelih cang masandal. Pelih, dija ada ngigal masandal. Ada. Jen. Cang. Sing maksudnya uling pidan nak sing ada ngigal masandal. Ada aja nepuk kebea duduk masandal. Pelih cang masandal. Pelih. Pelih enci, yang cara enci masandal di nas cie. Kan bebenah cang di batis e. Kan bebenah cang masandal. Sing taen gue bersandal di kuping. Emang gue lo. Apa lo? Wéh, apa lah, apa lo tak sing ngerti maksud cie? Tuh, Bo, adi ci sing ngerti, ci yang ngerti. Kalau gitu pinjam dulu 100. Ya, nah. Udah 100. Ah. Pas bedik. Balik udah. Nah, 10.000 aja, Wan. Kuluk ci. Cang ci aure cang selid dan teko cing dori pesu. Meci malu nang dah. Ya ngomong cang sing. Ya cang ngomong. Ci ngomong. Meci. Meci malu nang dah kan cang duri ngena. Nang ci duri cang ba malu nang. Cang malu nang kin, cang malu nang duri kin malu. Malu wé, malu nang. Duh, malu nang jelas ngen duri é. Tuh, ba. Apa tuh? Adi si malu. Ci duri lambat ci teko. Lah adi é. Nyén. Ci. Oh. Dia nawang unduk apa sing sebenarnya nih? Tuh, ba ci nawang unduk. Lain? Nah, biar sing salecang ya neng. Apa unduk ci? Yan ba ci nawang unduk jang ci ngigal masandal maro. Tuh, ba. Pina. Ini lah sandal itu. Hei. Ini lah. Ini lah tuh. Ci lah. Nawang cang nyaluk. Sing ci lah sandal é. Bukan aku punya sandalnya. Mana dija ci nyemak sandal? Oh, tepuk ci jang nyemak sandal. Si cang matakon dija ci nyemak sandal maro. Apa warnanya tuh? Apa tepuk ci mara? Selam. Né, nang orang putih nyén. Aduh, aduh, sing orang putih. Tuh, bukan selam. Ada orang putih cang nepuk selam. Memang benar selam, nang orang putih nyén. Apa tulis swallow? Hah? Swallow. Sing. Apa? Keselo. Bubut keselo. Cuma sandal. Selam ukuran 41. Eng. Udah. 75. Wah, oké, kadang batis 75. Dija cuma sandal mara. Itu di Putihan Jinang, eh. Wah, swallow, selam. Nah, wajang. 41. Oh. Cang lagi tinggi. Bio ci ngelah di sing selo ci berarti ci ngutang-ngutang sandal. Sing ngutang-ngutang sandal. Nah, buktiné ci dini sing masandal, kutang ci sandal ci. Cang nak ngejang. Oh, yang jang kan di kamar, eh. Ada uyang ci di. Apa di? Nak giga nak sing masandal makajah. Cang apik ngejang ditu. Jang ci nyaluk sandal cai. Boya apik di tengah kamar nah misi tempat, jang ditu misi plastik, sebelumnya dicuci malu jang tu mara nak apik ada ci uyang awak ci jang. Men sandal ci dija? Cang masandal mai. Sing. Bi sing adi ketaraan ci. Ci mula tujuan ci mai mula kal maling sandal mula wa. Wih, ci maling-maling sandal sing dadi. Men? Loh, maling ya? Ci maling. Oh, ci orang cang. Wah, apa kan kuping ini? Pulas aja cang ci. Lemo biasa. Nih, tong telah waktu ci bo. Ah, selanjutnya peserta yang berikut. Wéh, ada ci lomba. Kenapa misi kendong dong? Lomba barong tuh tong bo. Apa beda tong dengan nang? Nah, jelas beda. Jelas beda. Tong bunyinya tong yang kenang cuma nang. Nah. Betul. Bodoh kan? Kebandingin pilih cang ben ci meyang. Tapi aluh ke. Oh, ben ben tong telah waktu ci bo. Saya ada batu sih sahabat lah sih. Nah, batu bas bedé. Apa? Terak apa mai? Jangan ngon kali bias. Del, Del. Engkén. Gini. Nah. Apa perbedaané? Oh, cuma takon nih. Oh. Cang tumben nepuk ci, Dil. Cang tumben nepuk ci. Adi tumben. Terus aja lo. Wah, apa nih? Bukan yang tadi. Apa perbedaan pura ngajak tulisan? Oh, adi jo matakon malu. Pang ci lamat. Yan pura adalah luhur Batukaru. Yan tulisan? Tuh. Pasar, désa, peken, Belayu. Apa beda sing nyambung? Pang anggo kena cai. Lemah apa ci nih? Lemah biasa, cara ci lemah engkén. Kuat kan ci? Né gulung karpet deh. Cocok nih gulung karpet mai. Tuh, bo. Bo, bo, gulung tegol apik ang. Bo kena. Boleh jawab. Bo ci, sana ci ngalih mai karpet, ci ngalih mai. Menci apa lih ci mai? Tuh, Fani. Fani? Hah? Fani. Fani. Nama ci Fani. Hei. Sing. Nih, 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 Fani. Nih, nih. Eh, sing tuh, sing tuh, Fani, Fani mau kacau. Ah, baju kuning. Ah, Fani. Fani. Ah, Fani. Tuh, Fani. I love you. Ih, cantik sekali Fani lo. Cocok aja ci, Del. Om Nen. Apa? Ci terus, duh, duh, berarti selera ci gitu-gitu. Ih, nah, nah, sing nah. Maksudnya, cang kena cang menjodohkan Fani jak ci karena ci sama-sama baju kuning. Cang bang ci godoh betulnya. Cang. Jodoh. Jodoh pasangan hidup is my wife, you know. Orang aja pasang hidup jada mau godoh. Kan padahal baju kuning, oh. Odah kan baju kuning masih cocok. Nah, umurnya sana beda tipis tuh. Paling dibanding pipis aja. Ya 11,28 lah. Oh, jauh. Jauh. Oh, cik. Oh, cantik dong. Apa beda Pani dengan Panu? Dia Panu bule kan. Yan Pani. Panu. Ah, betul. Bangkai. Langsung anu nih, jangan jadi. Apa? Apa pengengal nih? Tuh, Bo. Cina nagih maklo. Nih. Hah? Sud, engkén dulu. Engkén dulu. Nah. Nih. Nah. Nih. Nyapé? Pih. Nah. Siapa? Ada yang tujuh, Ci? Nah. Tujuh, nama tujuh, tujuh. Tujuh. Nah. Tuh pitu ada nih. Itu ada nih, itu. Ya, bahasa Indonesia aku udah pitu, eh. Tujuh. Apa dah kan? Bahasa Bali, oh, tujuh. Nah, nah. Nah, ini tujuh, Ci. Nah. Cen. Telunjuk. Telunjuk, telunjuk. Telunjuk. Telunjuk ditu di marga terus. Ayo, ayo. Wéh, tunjuk ada di tunjuk. Tunjuk ada di tu. Awak ci ané tunjuk layang, mara tunjuk. Tunjuk layang kan lén béda. Kok menék layang dateng? Menék layang emangnya, layang ongkot ci, menék ci layang ci. Menaikkan layangan, mesti angin. Menaikkan, emangnya ci menék ko gulam ko ambu lebang ci, don ci. Bénan ci mati, Dil. Ci bénan idup. Cang ba idup. Iya gitu dah. Ini ngerepak-ngerepak tuh. Gedeg basang cang. Ah, sing gedeg tuh adané. Apa? Seduk ci tuh. Lemoné bangsat lah. Bangsat. Nawang ci bangsat, apa tuh? Bangsat kan dia fuck you. Salah. Mana po? Ci ngorang kan bisa né botak ci. Kenah ci geblok padahal ci goblok dia ci dua. Kenah ci goblok, kenah ci dua padahal ci goblok gitu nah. Ah, ada ci goblok, goblok dong. Amat. Apa gedeg itu? Apa bangsat tuh? Bangsat tuh adalah panak legu, madan bangsat. Ah, masa? Iya né panak buyung apa adané? Saya orang ci, saya orang ci. Mit. Ah, apa salah? Panak buyung? Hah? Baby buyung? Salah. Apa? Saya orang ci. Apa? Kléng. Kléng itu buah. Ah, salah. Lengkeng. Ah, itu kan si keng. Panak buyung? Panak legu bangsat adané, panak buyung, kléng. Hah? Angkala ya anak gedeg basané, eh, ci bangsat berarti ci cenik ci, gitu artiné, ci ngomong ge bisa. Sekarang tuh. Eh, sekarang ci, panak buyung. Hah? Panak buyung ci. Nah, ci panak tungu. Duh, panak tungu apa? Apa kadén bo cenik saja anang. Nah, yang ci dot panak tungu ben mani tegaang bo di padang eh. Egen. Isi tungu dah déné tebu sing meyeh je. Apa tuh? Tuh. Wut, ceng. Tebu. Panak bangsat gitu. Di, adi lanjut tuh, nanti lanjut tuh kan. Pang, nak mula kodrat nak memang itu. Oke tuh. Nak ngonyang demen. Kayang mikir tuh mesti kodrat mut, ceng. Manda. Apa beda nak cenik pidan jani nak cenik jani? Jelas beda. Nih, beda nih kan. Nah, pidan pidan hidup lah jani jani. Ah, salah. Ini kan. Banyak jawaban tapi miskin makna tuh, Bang. Tidak pernah Nah? Ada filosofi. Nah, apa? Nak cenik pidan. Oh. Nak cenik pidan. Jani kelih, bo. Nak cenik jani? Nu cenik. Paksa ci pang kelih, mot ci naé, ci ngaé-ngaé kan. Ci kriminal ci. Ci mula merusak generasi, masa nak cenik mot ci. Aduh, ci. Emangnya nak cenik klepon, emangnya nak cenik jaja lapis, mot-mot ci. Ada situ orang ngomong. Tuh, bo. Apa tuh, bo? Nah, liu ci ngomong kalau ada arti. Nah, ci cikal mulih, mau mulih. Coba ci pertanyaan. Nah, cekan ci orang S S S N S S. Dua, betawang cang jawabnya dua pasti satu tambah satu. Koné. Yang ada betakon. Nah, uli kijang mata ci betawang cang. Apa ontal-ontal, untul-untul ngalih bentul-bentul? Nak miang tuh. Soleh ini ada miang kan. Ih, sana, sana, kamu, sana, kamu. Ih, sana, sana. Eh, gak, gak, jawab langsung, gak. Bercanda. Oh. Adi kéto ni, ni, jani dia. Apa ngajak? Apa perbedaan ni cenik to, ajak ni cenik to? Ya, nak cenik to, sing to. Cenik to? Sing ni. Alah. Alah, dia. To, neng lekat malun, aeng ci. Wis sombong ci, aeng. Nah, malun ci mati. Nah, Konen karuan nyuh ulung kin bungsil ci ngengae. Apa mula ulung? Apa ulung? Apa ja kena ulung cang dah konen ci. Mek, cing malun bungsil ulung kin nyuh tuh apa ulung malunan? Bisa punyan poh malu. Apa hubung ni nyuh aja bungsil mesti poh? Hubung ni. Bang, nah di samping ni ada punyan poh ya dah. Masa punyan nyuh poh ulung? Nyén tanggung jawab. Kena cing mak poh ngon ci rujak tadi, sin kuah pindang. Sin nang dabio, sin gula, jan-janang. Jadi maman aku ni. Cicing perlu ke maman. Adi bisa ada punyan poh ditu? Ane mula nyén. Nyén mula. Cang? Oh, biar ci mula adi yo ngenerang. Iya, cang mang bibit ni. Cang mang bibit. Biar kata bo buah. Bo kasih umah ci pulo kiyo. To bo, biar bo buah. Ide sik. Udah cing ide. Banding ke cang li, ada ni ide cang. Apa sih satuan ni sebenarnya ni? To bo ci nyatu apa dunia? Gumi gubuk. Oh, di sing orang ci tunian kasem payasa. Gubuk. Aduh, sing orang gumi gubuk. Oh, konen. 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 Nah, jani, ngudiang jak telu ne jani. Nyén pesu jani ne. Apa gamel ne jani? Woi, benar-benar dah. Awak ci baje. Jani ya. Ore, pada, balik ne. Ore. Ci jani. Adané di Puri Kediri. Tuh, paling ngemang ci mawar tuh, tujuh kali mawar tuh, tuh, bo. Ore. Banyak band live. Sampai jam 5 pagi ya. Live sih nawang arti nih. Macam apa arti live eh? Live itu langsung. Langsung. Salah. Live. Sing live. Salah. Live. Apa? Live artinya sing negak. Tom live. Nah, karena isin ci ma dah kan live. Emang ci live negak apa mau jalan? Pidan. Iya. Yang ci live. Negak, baru. Oh, berarti kan sing live. Nah, apa yang live, Bang? Wéh, deh, yo ramang. Dini ada nih ci ajak cang diri. Di Kediri Raja. Ngiring. Salah, salah. Di jauh. Di Belayu. Ceritane.